O zaman belediye olmasaydı Û înşallah Xwedê Teala vê meha rêkê îbadetê ku me dikir înşallah Xwedê Teala dergeha xwe yê qebûl bike. Xwedê Teala ji we tima razî be înşallah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. الصالحات أن جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم فتلقى ربي كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. أنتم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. إن كانوا أنفسهم يظلمون. Tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Malumunuz Ramazan geldi. Ramazan'ın gelmesiyle Ramazan'da yapılan bazı ibadetler teravihtir, mukabeledir. Bu ibadetleri Allah'ın izniyle en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz ve hem cemaatimiz hem kardeşlerimiz de aynı şekilde bu duyarlılıkla camiye gelip bu ibadetlere devam ediyorlar. Özellikle öğlen vaktinde Ulu Camimizde yoğun bir rağbet var mukabele için. Hem hafızlarımız hem hocalarımız hem biz mukabeleye iştirak ediyoruz. Resulullah'ın sünneti olan bu mukabeleyi Ramazan bitinceye kadar Allah'ın izniyle tüm cemaatimizle icra etmeye çalışacağız. Allah herkesin hayrını, ibadetini kabul eylesin inşallah. Ser çavaratın Xwedê xêra we qebûl ke. Elhamdülillah Xwedê em gihandine Ramazaneke dijî selametî Xwedê me ji me teva qebûl ke. û em têne camê sedayê me Qur'anê dixwînin em ji we guhdarî dikin mukabele tişkî zaf xweş e. Xwedê nusreta Müslümana ser kafira bide Rabbî û nusreta Filistînê ser Yahudiyê Sirayê bide qehr û xezeba xwe li we ke û me bigihîne Ramazaneke dijî me temamet vê Ramazanê de af û mexfîret bike Rabbî. Em mecê xwe dikin, em Qur'anê xwe dixwînin. Vê me ji Xwedê heye, Xwedê Teala me efû bikî. İnşallah Xwedê Teala temam Müslümana hidayet bikî. Xwedê Teala ehlê Filistînê ji vî zulmê xilas bikî ya Rabbî. Ehlê Filistînê bikî serva Yahudiye ber serva kafira. Û temam Müslümana hidayet bikî û bînî ser hidayetê, bînî ser heqiyê. Ramazan geldi, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Çok sevindik. Başka Ramazanlar da inşallah Cenab-ı Allah nasip eder. Bütün Müslümanların Ramazanı mübarek olsun. Cenab-ı Allah bu Gazze, Filistin davası Cenab-ı Allah İsrail'e bir bela versin. Onları muvaffak etmesin inşallah. Hep devamlı biz dua ediyoruz. İnşallah dualarımız da kabul olur.